So welcome, Sebastian. Thank you for taking your time early in the morning. And we would like to start asking you some questions about your farm. で、今日お見えなのは、セバスチャン・ルーマーさんという方で、非常に若い、20代の、後継者の方で、有機農業を、始めていらっしゃる方です。で、今後ではなくて完全に、圃場有機でやられていて、あとは、鶏卵の、生産も、鶏の卵の生産もされていらっしゃいます。So, our first question is, why did you start organic agriculture? I think you need to unmute. Sorry, we cannot hear you. Can you hear me now? I can hear you now. Yeah, go ahead. Okay. Sorry. My bad. So, and welcome. Thank you for taking your time. Yeah, no problem. So basically, my father already started it in 1985. So I'm just carrying on. But I also like the idea of organic farming. So in the first place, it's good for the nature and no using poisons or something like that. But on the other hand, you're independent from companies like Bayer or Monsanto or stuff. So you're like, it's like farming used to be, but still in a modern way. Thank you. 1985年に、仙台の、お父さんが、有機農業を、すでに始められていたので、それを引き継いだ形で、今回有機農業の、を始めて、農業の専門の、教育も、受けられてですね、始められたということ。で、アイディアとしては、自然を、生かした、ものであるということと、大きな、農薬ですとか、化合薬品、なんかを、作っているような、企業などから独立した形で、経営ができるというところに、魅力を感じているというお答えでした。いくつか個別の企業名も出ましたけども、そういったところから独立して、経営をできるというところに魅力を感じていらっしゃるということでした。Thank you. So that was our first question. And can you tell us what is unique about your operation? Okay. Let's say, first of all, it's a small farm. So, we're only working with 2 or 3 workers on the farm. And we're having about nearly 80 acres of farmland. Half of that is grassland, the half of that is like acre, or we would say, real farmland. Yeah. Okay. So, まず、全体として非常に、小さな農場であると、2、3人の方が、家族経営に近い形で、やられていて、80エーカーで、半分が、牧草地、グラスランドで、半分が、畑であるということです。Yeah, go ahead. Another point is we're to a town, the former capital of Germany. So there are well-paid persons in this area who can afford to buy the organic products, and they want to buy them. And もう一つはですね、昔のドイツの、ボン市ですので、旧首都であったベルリンに移っていく前は首都であった都市の、郊外で、経営されているということで、比較的裕福で余裕がある方が、買いに来ることができるし、そういうことに対して意識が高い人が近くにいて、そういうものを生産して買ってもらえるというところがあります。Yeah, sorry, go ahead. So, because of this location, direct marketing is like necessary to keep this this farm running. So if I would sell my products to the wholesale market, I wouldn't be able to gain enough money for it. So the direct contact with the consumers is what
keeps the farm alive. And right here we're in a competition with the fruit growers, and they raise the prices for the farmland, the lease prices. So it's a heavy competition to consist with normal products. So I got to sell my products directly for a bigger amount of money. 一つ力を入れているというか特色になっているのが直販という体制で、今お話ししたように、割と都市の郊外にあるという、ロケーションの、メリットがありますので、直接、作ったものを、直販で、例えば買いに来てもらう。卵なんかも、自転車で、買いに来る方が、私も見学しに行った時におりました。で、卸に、出していく場合には、かなり、競争も、激しくてですね、なかなかそれでやっていくのは厳しいという状況があるようです。Sorry, go ahead. And unique part about the location of the farmers, very different types of soil. So there's a lot of ground clay with stones, so not the best ground, and it's not able to, or I'm not able to grow fruits on every field because the ground is too bad for it. So that's one of the reasons why I'm keeping these animals, like the cows and the chickens, so I can still use let's say the bad fields to still provide anything, because grain wouldn't grow everywhere or wouldn't grow well. 先ほど半分程度は放牧地にしているというふうに申し上げましたけども、実は土壌の質というのはそこまで高くはない、粘土だったり石が混ざってたりするようなものになっています。ですので、ちょっと悪いという言い方をしましたけど、あまり良くないその農地の部分をですね、牛ですとか、あるいはこういった養鶏、鶏にしていくことで、全体の農地を有効活用していく方向で経営をしているという工夫をされているそうです。So I would like to move on to the next question is which network are you involved in? So maybe you can explain a bit about the Bioland and your network with the neighboring producers or other stakeholders. So in Germany, there are a lot of different networks for farmers, like from every different type, and one of the organic networks is the Bioland Society, which is the profitable society that was founded by farmers. ドイツにはいろんな、ネットワークが生産者の間でもあってですね、その一つはこのビオランドというもので、有機の、生産者の、認証といいますか、そういったものを制御したりしていくような組織になっております。Yeah. And Bioland has its own consultants or advisors that do nothing like giving advice to farmers. So they have a lot of knowledge because they come around a lot and see a lot, and because of that they know a lot about organic farming. And besides that, we have the meetings with the other farmers from Bioland. It's mostly the local farmers, or like the Bioland members who grow the same fruits or keep the same animals. So it's like groups inside of Bioland that meet to exchange their experiences. ありがとうございます。Thank you. So, ビオランドのその中でですね、もちろん地域の農業者が会うというものもあるんですけども、日本でいうとこの部会のようにですね、ある品目について話し合ったり、知識を共有したりというようなネットワークも存在しているということです。Yeah, and you also have some network besides Bioland in the region or from the official government or Yeah, there are like for every part of agriculture there is a movement. There's like one society that cares about rare species in agriculture, and like for example my cows are a rare species that also gets to keep them, and it's
like in every, there are also from governmental side or from the federal state part, they have advisors for everything, and also for the political movement of agriculture. We have also networks, but that's all different and more or less independent from each other. And also farmers on their own. So that's in the last time, the farmers are organizing themselves for making political movement, but that's not especially organic. いくつかネットワークといったときに種類が異なるものがあって、政府の方から、技術的な助言をしてくれるような会議所のようなものですとか、州政府のものもありますし、連邦政府レベルで、有機農業に対して政治的に働きかけをするようなネットワークもあります。また、それぞれが独立しながらも、緩やかに連携をしながら、農家の方々自身もですね、組織をしたりもしています。また、例えば希少な生物とか希少な家畜、例えばセバスチャンさんのところで飼っている牛っていうのは、固有種のようなものに近いものなので、それに対して補助金がつくような制度もあるというようなご発言でした。So for you, I would like to move on to the last question. You see your small direct sale place. Which policy was for you particularly useful in pursuing the organic agriculture? The most useful part is the studies from the European Union and from the federal. So they pay me a special amount of money for every acre that I'm working on, and this is as well for the grassland as for the farmland, but for the real farmland it's a bit more. So I have the security of earning some money even though the harvest is bad, and it's not directly for the products, it's just basically for the field, and that's the most important part. That it's good for planning to have the special amount of money. Thank you. 一番大きいものとしては、石井先生のご発表の中にもありましたけども、有機の、農地に対する、共通農業政策で第二の柱などと言われる部分かと思いますが、そういった、面積割でですね、つく補助金、EU レベルと、それぞれの、州の、ドイツであれば州政府が、それぞれ出し合ってですね、生産高とは、連動しない形で、面積でですね、支払ってくれるような補助金というのが非常に、有効、自分にとっては有効であったというふうに答えています。Anything else? Not especially for organic. The opposite is more or less the fact. If I'm an organic farmer and I get those subsidies for my organic farming, I also want to do some, or want to receive some other subsidies. They shorten them up a bit because they say you are already organic, you don't need to have that much money for doing something ecological or something for the environment, because they say it's not a big difference for you. So if I'm giving my cows more space in the stable, I won't get the same amount of money that a not organic farmer will get. So that's an opposite side, a disadvantage. Yes, right. ただ一方では例えば牛舎でですね、動物により広いスペースを与えたとしても、もうすでに有機をやってて、そこに補助金がついているんだからということで、例えばその部分に対する補助率っていうのはちょっと下がったりするということで、有機をやってると全部がかさ上げになるわけではなくて、やってることで他の部分の補助率っていうのが下がることもあるというのは多少デメリットとして感じているということです。